long le hem pho tum list ki piamen pen di phorong su pi angta na su nang plengse Biking Community of India pen safeguard right asai kene Kecheng sikar biang long fashion week upon golden wing satum kachisik chedang kapangcheng Kardong pini prime time birta long pen nili sami jorbon kilingpi nonerjik tha birtang ton pen Kachong data men pen pura ili tumalong rialu jasemet diphorong supia long angtan pen kewang honte meme Bangladesh tumsi nang plengsetlo long le hempho tum list ki ping ton te pulote morni sikar plungje phan cheturok ji na se hamphang so tum ketari dam kenang so Lang ikta labang so mohor lapona hem kachinglum nang likumara hem sitinji lapen konara dimsi nang limunthikji Bangladesh Pakistan daga li don marliato laga ili tumalong ria long amat kedo di phurong supi rong ni hanga nung malom hello Aprang ke bangso di malong e don donian chot ke theklo Bonta nona bangke kachong dara men pen angtan pen ke bang kaprek akhai tumsi nang pleng setlo Nangli bangso di malong humri dam pulote kengpak anta kachibi dama thayawe Kachini dona tengke along le hem phuve ke tumke karbi side Bonta ningkani si hinia farman lispensi kapa durinti pusi chini dun Tangte la harmoni na tum konat pensi ke banglo Lapen kopia thesi ili tumalong ria long ke banglo long le hem pho tum pen le arjuik sila Documents ke nili tumalong ta do nili tum ta de pene Bangladeshi la sana case dokok na puma he voter ID pipi ne ke hang det mate la tum te konna basi ba ki ong lo la aku ya hode si tuning bom me kana long ta la documents pase ton nam toy bon aton lahai parok konna basi orang lo la lahai parok tum kichini ateng de noga longka la so lompen longka la hojaya lompen si ke chongdat pansi bang kalang ma nali long ke bang hula tum pipi lo ne ke hang son Nai hang mane nili phana chingki bangela son hadi dak kam jukle mi se phang ki dua dim abde tase ki dua dim nang pek kontrak ko ya tar mane ningkan isi lisa hisaba son ko kalang ma ningkan hin Lason si aningkan wang ta kachong dara men pen angtan pen ke wang aso tuma phan dimaklong pek bom pulote morni si ke ki plungje phan chitorok ji Athelang litum ladak ke do pathir tanglo pulote ajara bidi penoi kacherai de che phan si bo ipon po Lasi long le hem phuve ka tumta la so putha aklong pen kamatha parsi kenang so Kechok che madhu phanta jongdam de bonta morni siki sung pen che pajok nangji pulote non pen amat si kachisi kenang so lo Hala pupini inut kachirok tok rada cycle mangphu hukur sing teron kahumri dam hut alang li pherang kia tuma thengno kaningche tengke honthe meme ladak nang ki plengser ang tana so tum daksi adona rap aso supen do thir bomlo bonta ahok pet ke ili tuma karbia khaisi along le hem phule Sedami muajir ki dingke ahem phu bangta kachere si keme athela pu anadon ke ong la pen hong pen ke bang munit side lasila pu son maddu bang phule angtan pen ke bang tuma phan chak sedami mate li samen pen long le pek sedami kachere si keme pusi pachini po long le hem phutum pen ne tuma phan ke thanu na bang je alang le tum ke choreng ji aphan kapre ka tuwar bedet lasin le tum la bang solong le list chupi ponang kok la polam se ne tuma phan nang che thandun Pui pas tame ilitum along ri long patalong ilitum epok apan lok pen kaprek la person se me heno asai la pen muafi la person se isi akisung ang tek nang klang rokna pu alam kamathadam dedet atum do epok apan ayone bon sami ilitum mathadam nangji ilitum chumo bedet junmo bedet la pen pure thelong sulid mo bedet pen ayone si la hai tame klem nang kok pu alam kaning yeda mangke an chetono ideji lasi mathadam pen muafi ilitum along ri long padalong thangnat alam alun la pen kachihuri kabe deji aphan la pen long lip helang ajoine hello piniani piruthe thak muni tum chithu chethat penan perdami kaprek ron mai gedo stamini litum hin pen banili jongjung pen kaning ye ponjia bangkela hello ilitum karbiang long lake ilitum aphan arnam silitum aphan ke thik pi along rilo la puson ilitum muafi abang ilitum chihuri chohman penan perdami long lip helang alam penapot Cecok ceteng la penan parda mi citu cithara bangke abedan nangi pusni lihin pen kamathadam to alama puthak step deng ji pu bangke itu ma phana kisung dokok ji la pen un eda ji la pen patir pi hai bang beda ji la sin non akko la ka do ka be thangata akisung plang play ko si mo ilitum
kai lapasan si ring dog ring ni pen ke dolong jia phan non pen sila bang solam matha par sikonsi la bang solam aputhak RDN ponangji personally hin pen la list ki pia tuma phan penan per tami ham hang song tuma phan penan per tami ladak council long ke the ke dinga tuma phan la pen rat tuma phan stamen ni bang solam pen jok nang tuma phan pachini pon lo News Desk report Karbi Anglong Live. Det pia dangalong kapre adimalong sai ke deng ponasonsi pini diphorong su pia longta biking community of India hin pen chepatir pi ponsi along theng pia klim ki esai ke deng pensi safe art ride side deng pon bangso sai ke deng along Karbi Anglong along tame Allied Royal Riders of Karbi Anglong pen diphurong su pia lo Chandra Singh High School Diphu Golf Boys Higher Secondary School pen Diphu Medical College and Hospital long thoma dimalong kadugabe pharo plira plikebra photheng pia klim ki esai deng pon Bangsolong Bulls of Assam Diphu Chapter Pen, Deputy Chief Rangsina Hanse, Karbi Anglong Motorcycle Club Bojaru Pen, Big Chief Montu Inti, Lapen Chief Sambe, Jambili Club Pen, Deputy Chief Sagi Kro Mate, Bipul Kro Tumpensi, Japonlo. Bangso safe art ride kedam tang surhinira Chris Kebaning kan pen pangcheng pen pining surhinira inquire sianing kan setami biking community of India pensi bangso siding ponlo bangso sai ke pangcheng ponchia phanpura Ru Samson Singh Inti Memorial Park along pen chingrum si Central Range ACF Pranap Terang lapen Assistant Inspector of School anparta nongnam kache thangklong lamkanarjan kacheparjan babu katharson ingtiatum arideng pensi ingpu ponlo News report Bikram Kro Karbi Anglong Live. Golden Wings ahin pen chepatir pi ponsi kecheng si Karbi Anglong Fashion Week surihinira inquire sianing kana pharmana phan non malom dudi sang si pen kachisik chedang asai pangcheng pon bomlo Fashion appear the pule matha damlote aprang prang ke TV along si thekdam long cho Bonda nona kai kachelar dun bom pena jog kidam tang pena ananing kan pen Karbi Anglong district ahin pen setame fashion ahin kachepate dun pen ke haidun setame nangdu bomlo Ate fashion ta isi mesen pu chinia bang nangdu bomlo Jasemet suarlo tumaphan isi mesen amena keng charjap unajakong isi along klamlo Laso tengsi Miss KYF Miss Karbi Anglong Miss ZKYF lapen penang an pindeng sumpot kachepate nangdu bomlo Lasi bangso long klamalong Golden Wings sa hin pensetame penang an bharara deralong ason fashion week along methang Karbi modern fashion designer aperi thedung along paklang ponlonglo Lasi non Karbi Anglong along kapadu ponji kecheng si Karbi Anglong Fashion Week aparman sitame Golden Wing ahin pen kachisika side ding pon bomlo kadum Karbi Anglong live kelangara tumdom isi Karbi Anglong live kelangara tumhan isi beta keme pasit hak poning tum ilitum Karbi Anglong along sitame kecheng si Karbi Anglong Fashion Week labangso platform made labang so hong klam non kaselam ponji mate kecheng si labang so sai kedeng ponji aphan non Golden Wings presentation na hin pensi na chepati pi ponpo jasamet labang so aja mekedeng ponang ko bangke lalo ilitum India de long sabe India Fashion Week pudo lapen North East Fashion Week pula sondo halada kitu nangji prote ini tum penangam tangka maha cek cross nangji lapen professional model lapen professional designer tum stame kipir ke thagat thagat tum stame hadangan ke pale dun manke penangan ke katora ki sundo stame non manke Karbi Anglong arlosi labang so ke cheng si Karbi Anglong Fashion Week labang so ajai meng deng ponpo labang ke Golden Wings atum secepati pi ponlo Golden Wings sebangke non hejong kayu alang itu penangan ingkan pestame alang itu North East Fashion Week along stame kapre kadim long Delhi long Supi Penceng long Mumbai long stame penangan alang itu labang so Golden Wings amen pen alang itu Karbi Anglong Fashion Week labang so kecing si non kedeng ponpo jasemet ke lalu non itu ke dobang ke handloom lo dan rong handloom lo lasi dan rong handloom lo stame penangan kipi ke thak abang hitung do ke thek non happy kayu lo penangan ingkan pen ladak stame labang so dan rong handloom lo stame kipi ke thak abang hitung nang klang piglo son design peko amang penceng lo pinia mang penceng lo penangan ke thek la pen jasemet la jangsai la pen leg pini ke kabonda pon ke thek asona mung dopik
Golden Wings ahin pen non chepatir pipon si Jasamet Karbi Women's Empowerment Puthak ECRD ki pipon unji mene pupen Karbi Swarlo ki phir ke thek nai nai tumaphan Lake Roy Jangsai Kasalam pon thek abang phia tumaphan lapen Karbi pinding sum porahin ki phir ke thak abang phia tumaphan anparta professional model tumaphan isi thirklong anu jok pia sonsi ke pleng pon unji phansi kachisik padupon Alang litum sebe dak pes nami alang litum hala dak cepati tum nonglo la pen hada cepati tum nonglo te alang litum la bangso showcase hada pidum nonglo alang litum ke theka sona mundo sami hada carbon fashion week long cepati tum nonglo pate cepat lang dum nongpo la son ta si Pini pekok ke thak theng nai nai abang pia bang putus sami la bangso women empowerment pu thak si jasmet la bangso carbon long fashion week atum non cepati pi ponpo la pen ke non wikimia tum jasmet fashion designer tum jasmet karbia pinding sum por pu thak non modern pini pekok ke thak ke pini thak atum phansi tami isia platform lo hala dan nalitum jongsi ke thak seratum dup lote nalitum design pen nalitum mena jungjunga design pen nalitum showcase dum long hala da entry fee duji la se ala so entry fee long tami nalitum entry fee chipidun pen nalitum ke thak apiri mukha la professional model tum man paching thang dun pen hala da chepaklang dun melo la pen down non la carbing long fashion week long tami penangan non is along ke thang long professional model la pen designer top India long designer top tami dangang chik tong nunji la si la bang ni rong par alam lo si non ala litum son ni marletum kipir ke thaga hin jong si thek pa me jong si amang ke tur pen cheng lo jong si ala litum hala da carbing long fashion week long la bang so showcase dunji pulote Dena rong pen Bikrom Teron Karbiang long live Lakha thom kebra sirkep national highway towar pi japra langso IB chingden chidalong ihu mabai ka phan kapa jok je phan pura micra dat sana gari theng pi rong along ketong dam dera jok bang plia bang photum areng ke su se chelang nang setlo Bokajan police station ki parlo japra langso IB ang den along pinier ni kang sam por phai sira chiti mahut ihu magari a hiring tang rak pen theng pi rong along ketong dam dera jok bang plia bang photum areng a huso nanglo Birda ke long duna tengke Bokajan pen Merapani anat ke pangnobom ihum AS03Z 1594 Datsun Micra gari ihum tengkara gari pen kache pega hut men bike ihum ta angbong kache jogdun pluda jok bangso bike ka phan kapa jok je phan pura kache pega hut si towara ri ke do thengpia rong along kitong dam der pen jok Bijoy Kandulana artaning kan phokep Roshan Kandalana artaning kan cap Monjit Sonuwal artaning kan koira troxi la pen Lezir Topo artaning kan plikebra photum ahiring tang rak pen arenga huso nanglo Siden মানে হেৰি আগত তেল টেংকি গাড়ী তাৰপিছত বাইক এটা আহি আছিলে তাৰপিছত তো গাড়ীটো আহি আছিলে সেইফালে দি তো ৰখাব পৰা নাই চাগে সেইটো কাৰণে সোমাই গ'ল তাতে মতা মানুহ তিনিটা ডাঙৰ মানুহ আছিলে আৰু পোৱালি এটা আছে মানুহকেইটাৰ অৱস্থা ইমানখিনি ভাল নহয় তিনিটা মতা মানুহ পোৱালিটো ভৰি ভাঙিছে Tibok tirai ke thek dunlong araratum tongsekot pen 108 ambulance hanglo bonta apor pen kele dunde tera jok puthot akapre ka gari pen si Bokajan hospital an se kelang aphan ponlo bonta areng ke so hir kang tang raga jok puthot Dimapur ansi ponthunang koklo lang chithing pen Subhas Terang Karbiang live Tangte pini prime time birta kela ponsi kang toniklo dume thakme kardom